purgatorio, hijas de su chingada madre, que aquí se encuentran y andan rondeando. Yo te declaro en el nombre de Jesucristo para que se retiren, porque este hogar es católico. Y si ustedes se arriban aquí, yo les voy a echar agua bendita. Retírense, hijas de su puta madre, ustedes no tienen nada que hacer aquí. La sangre de Cristo Todopoderosa reina en este hogar. Aléjense, porque voy a salir y les voy a echar agua bendito. Retírense a la luz, váyanse a descansar, ustedes ya no pertenecen aquí. Y menos en esta casa, que aquí es de Jesucristo.